Sei pronto? Sei pronto? Accendi subito. Tutto acceso. Accendi. Sto aspettando te. Ok. Ah, già stiamo in onda? Ma stu signore gli pare che 'o canosce, 'o canosce d' 'a voce, perché 'a gente, cchiù 'e na vota 'a gente dice. Eh beh, io t'aggio chiammato ciento vote, ma tu nun me rispunne maje. Madonna mia, una cosa dove nun ve pigliate 'a cunfidenza, parlate cu voi, si no ve chiavo na cosa 'nfaccia. Ma vide cattivo è chisto. Io tengo assai cchiù anne, ma assai, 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 e voglio avè 'o rispetto, pecché si no. 'O rispetto v'o dico. E ce 'o facite a chella latrina 'e vostra sorella. Ma fanculo! Fora! E te ne ij fora tu! Ve pozzo dicere na cosa? Vuje a me me piacite, me piacite assaje. A fessa 'e soreta! A tre quarte. Tre quarte accattaje na murtadella 'e tre quarte, me dettero sulo nu quarto. No, chisto nun me piace comme parla, quando chisto sposta con la bocca e non mi sfaccimma, Uscite fuori! Uscite fuori, veramente, uscite fuori. Arrivederci, nun voglio cchiù verè! Mo chiammo a mio fratello e 'o faccio mettere 'e dete 'ncanna, è meglio che 'o sapite. Va buono, va buono, però mi dite dicere na cosa a me. Diciteme na cosa. E nun alluccate però. No, io nun allucco. Siete 'e galline. Ma voi tenete 'e galline pure? Sì. Quando fanno 'a matina qua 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 qua? Ogni matina ne fanno sempe roje. Roje? Sì, so' chelle che tengo in miezo 'e cosce. A chillo lì, aessera pensà che fosse nu sciacquo e fa ancora poco come 'e si Peppe. Io ne tengo tre. E nun dicite parole però, non me facite Ne tengo tre, oi Pè, ne tengo tre. Chi 'o parrucchiano chesto m'ha ditto. Che t'ha ditto 'o parrucchiano? Ha ditto ti si miso sotto, stai sotto, stai sotto 'o purgatorio, ha ditto. Stai sotto 'o purgatorio, dice riguardati a come parli perché si no vai. Però te dico na cosa, te dico na cosa, 'a gallina toja fa doje ova, a me ne fa tre. Sì. E chesto è grave, chesto è grave, perché se ne fa tre, tengo tre palle 'a sotto e una t' 'a dongo a te. E invece ne tengo doje e ve pozzo dà tutte e doje a voi. No, nun me servono, già 'e tengo, t'aggio ditto tengo tre palle e tu me ne vuò dà doje. Vabbè, non sforzate con la bocca, jamme, meglio che... Uscite fuori, uscite fuori. Sono chiuso, voglio testimoniare che c'ero anch'io in questo incontro storico. Sì, l'incontro, l'incontro con lo frente 'e merda 'e chesta manera. Io zitto 'o veleno e tiene chistu curaggio. Allora, statte quieto cu sti vase ca io Gesù, io c'ero, io c'ero.